Ta tơnah, tơnah. Ƀu djơ̆ ôh, pap pre, yua kơ dŏ thamai, tai dih. Sang kơ kăn ƀu ngĭ ơ Jua, pap kơ ñu ƀing gơ̆. Ƀing ih năr kơ tơlơi la Jua, ƀu ngă ôh tơlơi ƀu tui ngă. Ơ lơ̆m ƀing ih đa răng sa ba, klih ôh tơlơi mă tui klih. Ơ ñu anai, anai, lŏ dih. Lŏ dih, anai, ƀu lĕ guan anai. Kiăng lŏ dih. Kơ năm jai dih, hă? Hmâo lŏ dih, đa dŏ. Guan anai kiăng guan tip wa. Ơ ñu anai. Anai, ƀu prong dih anai, kơ anai. Ƀu prong dih kơ anai. Ơ ñu anai. Wă ia tơ. Ơ ƀu năm jak wă tơ. Pơnăm čăk kơ anai. Ngăn mơda kơ lĕ, anai ak mơ̆n anai ƀing. Hmâo, kơ anŭn kăt lĕ kơ anŭn anai. Čăk măk kơ kâo anŭn năm mơ̆ ƀơ̆n. Lŏ dŏ, dŏ lŏ lĕ. Kơ anŭn lŏ lĕ anai. Kơ ƀu thâo. Tơl ta gơ̆t gơ̆t anai. Pơngĭ ri, kâo gơ̆t dŏ anai. Kơ năm jak wa kơ ƀu plŏ ri, kơ anŭn. Ơ čơ anai, đơi jua rơneng, đơi jua. Yua tui ih lah. Ană Bah, ngăn mă năm mô lah. Mi čang ih dŏ anŭn, nă Juni ih dŏ. Dŏ ƀai nă kơ. Nă kơ sa wai. Tui sa gơ̆ ih. Kâo ngă năng yơh, năm mô. Ta ngă năng tai. Ô, Juni, anŭn mă kâo kơ rai glĕ tai lŏh kơ anŭn mơ̆n anŭn. Kơ lĕ plŏ đŏk đe đŏk kơ anŭn. Kơ lĕ, ih dŏ ih năng dŏ lŏ năng. Ƀu năm jơ̆ng ai ih dŏ.